Kënë ya 20. Wai, ye kënë corona ya dɛ, wa cak tuuc ke kërɛn ŋɛk kɔc ka ken. Jɔl a kɔc ke Jɔku ka. Ku nɔŋ karton ŋɔ̈ɔ̈th thok ke kɔc kuɔ tääu ku wai thïn. Jam wën. Piɛth ya. Rin Nhialic piɛth ya. Ee, yen acan papa. Cak yɔ̈ɔ̈c, ca luɔi juɛ̈r. Masai. I don't mind. Don't mind, I'm using Bluetooth. Oh, dagiga. Akith ke bɛ̈ɛ̈r kaka. Kith ke bɛ̈ɛ̈r motor tu. Akith ke bɛ̈ɛ̈r. Raan dï cï miɔɔc. Ba ye Bor so ti ti acï rial lɔ thïn ë rok ke cïn kɔc la miɔɔc cï raan dï tɔ. Amen. Kith ke bɛ̈ɛ̈r motor tu, motor kaka. Ë röŋ ke them aya. Ënë piɛth ëtën acïn pïu, ë good. Apiɛth yï wan wan cï bɛ̈n. World Health Organization ë ca yök. Ku luel wan aŋamar in the morning, in the afternoon, wa kuën bɛ̈n yen ka cɔk wa gäm. Na le ke luel na an cï bï bɛ bɛ̈n, but aluel bï wal bï ke bɛ̈n. Okay, kɔc kɔ̈k ai lɔ. Kɔc kɔ̈k ai lɔ. Support thïn, acïn meaning, acïn dït arëët. But Ɛn raan jam tën ɛn ë cɔl Amuɔ̈r Pacë, ee ɣɛn ke wazir wan thaa pan akïm wan yak piŋ röl radio yic. Kë cïn wɔ bɛ̈n ëkööl acie kë dït arëët, ee kë thiin koor. Ku ee bäk nyic nɔn adë ka nɔŋ kɔckuɔn tɔ̈ tënë. Ku ee bï raan dä bï la daai ë video dɔmë, bï la tïŋ, nɔn adë ke wɔ wac bɛ̈n tɔ̈ ke kuan nɔŋ kë thiin cuk bɛ̈i, ku bï kë thiin dɛ bï bɛ bɛ̈i miäk köl. Acïn dɛ ya UN ee ken kɔc ke cïn juaar ku bï bɛ̈i. Kë thiin cuk bɛ̈i tënë, aa karton ke biscuit kakë aa 20. Can ë cuk piŋ wäär aköl nɔn adë ke kɔc duk kɔc ke Twic East aa tɔ̈ tënë. So karton ke 20 ke biscuit, ku jël aa cäk ë mïth, aa karton ke 13. Ku tök ke yï naŋ käŋ ke 24. So ayuku yök kë cït mïth buɔt ke 36, abï dhil yök ciɛkken. Ben ke ke nïn ke rou bï ke bɛ looi. Kɔc ke bï wëukä, ë tui wɔ wäär aköl 1000 dollar. Yen ke tui wɔɔk, tiŋ ë cɔl Mary Ajarɛŋ. Ajarɛŋ ë nyandɛn Bor, ku ë tiŋ Bor ku atɔ̈ Finland. Ke cï ke cin juaar ke kɔckuɔn ke Bor community tɔ̈ Finland, ku luelkï ka ŋuɛ̈n bï naŋ kë thiin buk tuɔɔc ë tɔŋ Amuɔ̈r Päc kenë gurumde, ku tɔŋ Awur Piɛl. Ben ee kënë, ben ye la looi. Wäär cïn ë wɛ̈t ke bɛ̈n, yï Gän Jamus kenë Deŋ Mansur këdë, acï lueel situation arac ku aca la tïŋ yadë. Guɔ lel ke wa cï bï bɛ tiit, ke kënë acuk bï tiëëtic, aŋuɛ̈n buk laar, ku buk keek la teek, ku buk bɛ bï lim tän, na nɔŋ dɛ cuk ba yök, ke ka buk jäl bɛ yiɛ̈n week. Aman yïn Sultan Jɔŋ Col, ke ka ka thii cuk abɛ̈i taŋ yïn, ben wɔ ke we neem, ku jël abul luɛth, luɛth Deŋ ë nyin ë dukic. Kënë yen ke kë thiin cï bɛ̈n, ku mïthkuɔn ka ɣer acuk ke leec can acuk dac gɔl, wɔ nɔŋ pɛ̈i ke rou ke loi ku ya. Wɔ cä lian acuk yiɛ̈n kakë, wɔ cï juëët yiɛ̈n kakë Pathuyith ku Abɔdit, kɔc wäär bɛ̈n yen kɔc bɛ̈n, ke wɔi ta yïn ayuk bɛ̈i, wɔi wal ayuk ke bɛ̈i. Wɔi ciɛk ë mïth ayuk ke bɛ̈i, ku aa kakë mïthkuan kuc këdɛn ë cɔl nyïïr fundraising, da Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u kenë Queen Aquila, ku Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr, ku Acol Agueŋ Aguto, Parɛ̈ŋ Päc. Ya wɔ kɔc tɔ̈ tënë, wɔ kɔc lui wɔ ye volunteer, acïn kë yuku lööm ë kakë yiic, aye ke thuur cï man cïn ɛn ke lueel. Ku loku thok, loku dhuɔ̈r raan, ku video abïk be ke la daai ke kɔc ke tïtï. So, ë cuk röt gam, buku panda, buku luɔi, na nɔŋ kë thiin lëuku, ke konyku. Kɔc pan akëm wën ë cï lueel bï bɛ̈n, kɔc World Health Organization can aake cak ke yuɔ̈u. Akën bï bɛ̈n abï gääu, lakin abɛ̈n wɔdhie cï wal alui thïn, can bïk bɛ̈n. Na nɔŋ wal cï ke bɛ yiɛ̈n wɔk, ka buk ke bɛ̈i tɔŋ week, cï man ë londan yuku looi wën thɛɛr. Mɛn Sultan, yïn ë këdu jäl week. Ee yen, we cak muɔ̈th, yïn Amuɔ̈r Päc, we cak muɔ̈th we team duɔn cath kenë yïn. Wäl akön, yïn acïn ke bɛ̈n, ku bɔ̈ ku thiëc kë kɔc thok, bɔ̈ ku yök ëtënë ke cï thiäŋ. Ye thiäŋ cïn thiäŋ agut cï köölë. Ke yen tɔ̈u, pïïrden aye rac. Cï ma wään cal ë lueel, mïn bï Abor ëtï, aake jiël ke cï la bac, ku ka cïn kë cïk bɛ̈i. Cïn kë cïk ba bɛ̈i. Raan la kɔt ke meth, go ya macam guɔ la lɛt, aa liu aa döŋ rëtï. Wään en ke bɛ̈i bot, ai buk kɛl ke piny bot, ku bï kek ë kanitha ka bï dɔ̈ɔ̈r tën. Ka juëc ke luel, acak lɛ̈k wään wa bak dhiac ke luɛɛl ke man. Keek acïn macam, keek acïn ka ke tɔ̈c, Alɔ ku thiëëi ku matali ɣɔk aliu. Ke ka cïl wɛl yel ke wum. Cï man mïth athiëk acä ke tïŋ ka dhɔ̈ɔ̈r piny anɔŋ yic kɔc cï bɛ̈i. Ku ke jɔŋ ke looi aka liir ë pïu, min jiël ke pïu yic tïc agut cï man, aye tïŋ ke aye ke tuɛny. Ë këlë ke pïïr rac, atɔ̈u tënɔŋ keek. Aden cï bɛ̈n ënë wään, alip ke thiëër, ke ka ë bɛ̈n. Ku kɔc ka ŋoot ke cath aman kɔc kɔ̈k ë ka, apäc akï tɔ̈u mïth ke kɔ̈k, aake bɔ̈ man thiɔ̈k, ë biäk de Panyagoor. Ku ka ŋoot ke kën mɛr ë adɛl yic. Ku kɔc kɔ̈k abɔ̈ ke cath boot kɔ̈k ke ŋuan alun atɔ̈u ke dhöl yic, abï dhil ɣɛɛl ëmënë. Ke na lɛ̈k week, kɔc wäär la kön cï wo piŋ röt, acak leec ye ka cï ke bɛ̈i. Kɛn ke mïth tïŋ akï ka daai, ka dal ke cak ka döl ke, ku akën kɔŋ lɔ nɔŋ keek, cän acï nɛŋ mïn bï aboor acïn kë cï ke yök. Wek ayï ka ke cam, agut cï kɔc dït cï dhiɔp dhadu, adal abï dhil pïïr ëköölë. Ke en kɔɔrku, ë bï ke dɔc kony. Ka rin, pïu aa liu tën, pïu awën ya ka ke dek. Tɔŋ cï ke liu, yeŋ ë cɔ̈ɔ̈k de lɔŋ de cäär, na ye raan cï kony, man de raan ë kony, acïn den ë käŋ bɛ̈n, cï man ë käŋ man ajɔ bɛ̈n ke piny ë cuɔl. Ku ke tëde teek ŋa bï guëëk mïn miäk wën, ke kï jɔŋ ë bɛ̈i ke piny cuɔl. Tëde wën bɛ̈n käŋ teek aliu acï tɔ̈u. Ka ke dhiëk ë ka ka luel. Na ye raan rɔt woi ke mɛnh baai tënë, ke riääk, ke bɛ̈n ku ke thök. Ɣɔn në Pawɛɛr acï kɔŋ bɛ̈n. Ɣɔn bï Pawɛɛr, go këlë lɔ door, ku lɔ këlë luɛɛr. Ke ɣɔn cï lɔ luɛɛr, lɔ döŋ ke luɛɛr akën lɔ bɛ̈n. Yeŋ ë cɔ̈k de kɔc cï lɔ door akën bɛ̈n. Man ë kɔc cï bɛ̈n ë ka jam lɔ, wo cï lɔ luɛɛr, ku wo cï lɔ door, ku wo cï lɔ liau. Yeŋ ë ke bɛ̈n tënë. Ayek kɔɔr bï ke tɔ̈u baai tënë, ë ke cï bɛ jäl. Akɔɔr bä ke kuɔny agokï tɔ̈ baai tënë. Aboor abï thök. Lany të wal ka cï bɛ̈n ku abï thök. Ku na ye kɔc kök, kɔc aa lɔ thök wei. Akën aa tɔ̈u ë tëduɔ̈ɔ̈n tïï ku nɛŋ piɔ̈u baai tënë, ku cï raan cï kök cï bɛ lɔ bɛ̈n, mak kuɔny keek, ka ye kɔckun. Wäl akön cï wo jam, yen kï cï lɛ̈ŋ ë ka thii cï bɛ̈n. Aman ë kɔc ka bï, acï ke lëu ka ye tuc, man ë kɔc alip ke thiëër acï käk acï ke lëu. Lakin na ye ŋɔ̈th ai luel kɔc kuɔ ka lui. Aman ë yïn amɔ̈ɔ̈r, ë we tiimdu, we cak leec ë lol wäl akön, cï we wo thiic thok ŋa cïn ë käk acï lɔ bɛ̈n. Dhiackï we lɔ tueŋ ë ye kɔc kë. Shukran. Ee yen apuɔth we cuk muɔ̈ɔ̈th arëët rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r piny, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r në ɣööt kɔ̈th, ku kɔc ë tɔ̈c akɔɔr bä piŋ. Kë loikun ë kööl në dhaman tɔ̈u wɔ thïn, ee kɔc ke bï käk ka cï we kaŋ leec arëët në kë cï looi. Rin cän cɔl Bul Luɛɛth, Bul Luɛɛth Deŋ. Arɔt raan kɔc Duk. Duk Padiëët, Duk Payuɛ̈l cï bɛ̈n tënë në köölë. Bɛ̈nyda cï lɔ biic ku döŋ në nyinic në thaarë. Na bɔ̈ kek në tɔŋ wɔɔk, ke ka dhuɔ̈k kɔc ke bï keek akɔn ke dhuɔ̈k cök rɔt në keek. Yen ka wël në käk, ke wɔ tɔ̈ në tiim thäär, bï käk bï jäl bɛ̈n në tɔŋ wɔɔk ëmënë. Kɔc aa tɔ̈ piny, mïth kor aa tɔ̈ piny, dɔɔc dït aa tɔ̈ piny, kë loi example ba kɔn wël dɔɔc kï yak jɔt ke kɔ̈th, can acïn kë moor ke thok, ku ka tɔ̈ piny ëmënë. Bï ke liëm thoŋ në bɛ̈i ke ŋa ku paan Madiŋ yen käŋ ɣɔɔc thïn, alec wɔ mïth ke bï käk bï wo kan dhuɔ̈k lɛɛc kë cïk looi. Na lɔŋ kɔc kɔ̈k rir piɔ̈ɔ̈th bï wo kony, kɔc niɔp bï ke kony në dhaman tɔ̈ ke thïn, ku lɔŋ riɛɛrdu, ke looi cï man cï kɔc ke cï ke wo kony, alec kuɔ̈r rir cök rɔn tɔŋ keek. Acïn kë dït buk ke lueel, në kuɔɔnyda yen ke mɛrku thïn, tɔ̈c ë wo tɔ̈c wɔ tɔ̈c piny, të cïn alam thiëëc tɔ̈c wɔ, ku acïn bïriny tɔ̈c wɔ, ku acïn kë kumkun wɔ nïïm, ku wɔ nïn awu piny run ke wɔ nïn, ku wɔ lɔŋ kɔc dï ke kony wɔɔk, kënë adhuɔ̈k kɔc ke bï käk cök rɔn arëët. Mïth thii kor ku dɔɔc abï luui man abï ke miɔɔc thoŋ në pïu, käk ke moor ke thok pïu abï ke moor thoŋ në cä, ye kër kɔɔr ben ŋadï tääu ë thok, ë ka ben ë bïthwin cï ke bɛ̈i, abï tääu në thok, bï tääu në mɛɛnh thok, ë raan dït dɛ tɔ̈ piny, ku ke kur në kɔc kɔ̈u, ë ka bï gäm ë ciɛkë, ku tainden, ënë ka jɔ liu, bï ke looi dï ke ka tɔ̈ piny, kën ke kɔ̈th jɔr. Kënë acuk leec në tɔ̈ wei, wek kɔc ke bï käk ku jäk them arëët aya. Wɔ lɔŋ nïn ke wɔ tɔ̈ në tiim thäär tënë. Ku ayeku ŋëm ke lɔŋ kɔc kɔc kony. Ku kuɔny ë kɔc ka cuk gam arëët, ku laŋ kuɔny ë kɔc kɔ̈k tayin bɛ̈i ku kem bɛ̈i, yek tɔ̈ tënë ku wɔ tɔ̈ piny në nïn. Akuc kë të tɔ̈ ke thïn. Buk jäŋ ë dë man, man cuk nuan, wɔ ke bï ke ku bɔ̈ tɔ̈ckun ruɔɔr yiic, kën athou ke cïn wäl, ku kën atɔ̈ piny, ku kën abëc, ku ka cïn të lui ku yen. Yöŋ bï wo kony wek kɔc daai, ku wek kɔc woi wɔɔk, wek kɔc piŋ, buk ŋö looi? Na ca bɛ̈n kɔc kuɔn yiic, ke yïn cï ke yï bï läŋ ke tïŋ yïn wäär ke yïn tɔ̈ në pïu yiic. Na thɔɔu në pïu nïïm wäär ke yïn cï rɔt gäk, acï raan woi yiic, ku acï raan tïŋ yic. Ku na ba jäl bï thou ke yïn woi raan, yöŋ yen kë buk looi? Ɛn cï bï jam arëët, na jam arëët, kan be kɔ̈k ŋɛɛc lueel, ku ka ke kɔc tɔ̈ piny ke ka cɔl jam bï ke looi dï. Na ye wɔɔk, wɔ cï rɔt gäm thou thɛɛr ke wɔ rëër. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca muɔ̈th we bäny, we ca muɔ̈th we kɔc kedhie ke bɔ̈ baai, ke bɔ̈ tui, ke bɔ̈ du, we ca ke muɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ke acting chairperson de Jonglei State Women Association. Raan lecku manë, Ajak lecku. Ku raan ëbɛ̈n alecku kënë teamden tɔ̈ kënë yen. Ku team Ajaŋ ë Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u, nɔŋ ya tɔŋ tɔ̈ Australia, kek aake jɔr kënë kɔ̈u nhial. Wek kɔckuɔ kënë akoor, lakin adït nɔŋ Nhialic. Aya lɛɛc, abï Nhialic abï juakic, ku kë wäär ë yïk looi, ë yuk looi abuk dhiac ke loiku tën në rin ke Bɛ̈nydït. Yuk ke leec, ku alɛɛc de Women Association ayïn ku week, ku Nhialic abï aa tɔ̈ kënë we. Amin. Ɛn ye cɔl Awun Piɛl Biɛr Deŋ. Ɛn tiŋ Anok. Ɛn ye cɔl man Ajak. Bɛ̈i ke biscuit. Ya raan ke tök tök. Raan ke tök tök. Raan ke tök tök. Raan liu acï miɔɔc. Ya ke wën kɔ̈k adu. Ku kënë cie mɛnhde kënë, cie mɛnh pei, ku mama de gam yen. Rin kiɛn cï Rebecca Kuany Diŋ, an nya, an tiŋ nya. Yɛn arëët, në yam käŋ guɔ. Dol wok. Ŋaar wok, bï pa wëi, bï yï dɔ̈ɔ̈r, cal aɣɔu, cal ayɔŋ yɔŋ, cal aɣɔu jɔk, Nhialic amit, cakë dɔ̈ɔ̈r bɔ̈, cakë dɔ̈ɔ̈r loi, alec diɛŋdït, alec Kërtho, alec Baba. Këdu wek, ke na jɔl a kuɛn cï man awën, ka cï ye yen. Këdu wek ka lɛc acän mïthkuɔn cï ke yök ke kan. Nhialic lë. Acän yï wɛn, aciëm kɔc kedhie, du raan de ŋak, de ŋak, ka ciëm kɔc kedhie. Ku raan cïn kë yïn yï wɛn, kë yï cï cam. Kööl an cï piɔ̈u miɛt arëët. Adɛ̈ cak dɛ̈ bï ka wïc. Wek cak leec wek kɔc cï ke bɛ̈ɛ̈i, ku ke mïth kuɔ̈c ke guöl, adhuɔ̈k, acak dhuɔ̈k alɛc. Nhialic lëm. Ku guaadï cï lɔ ëtɛ̈ɛ̈n, alec Nhialic, acän dɔ̈ɔ̈r, ëŋa tɔ̈u wo thïn, ku ciɛŋ në piɔ̈n ë Nhialic, ëŋa tɔ̈u wo thïn. Ee ku yöök man cï wo cï mam, wo kën mam, wo tɔ̈ pinyda, wo kën mam. Pïu ade kek ë gën, këriëëc ëbën, acän jɔk cath cï man ë jak kɔn de rin, acuk ëbën gök ke rin ke Nhialic. Në ye köölë, ku cï pïu bɛ bɛ̈n, ë ka bï we gök ke rin ke Nhialic, ku cieŋ ku paanda ku aduk thïn. Acän ke rin, ke buk ya lɔ̈ŋ mat ku ke cɔk adu. Rin ke Bɛ̈ny tɔ̈u wo thïn ë rin ke. Tiɔp acï rɔt këm thɔ̈c, cie tɛ̈ŋ do takë tiɔmda. Kuï raan ye thɔ̈c ë Nhialic, ke ye thɔ̈c. Aiwa. Miɛt cam bï kön miɛt Nhialic. Cäl ayï Nhialic yen mɛn, ke ye ŋa cam ë kön. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈ny. Yïn, wo cï piɔ̈ɔ̈th rin apäk, raan ka cï thok guɔ rɔ̈ɔ̈r. O, na cï we yen mïthkiɛ̈, ke wo piɔ̈ɔ̈th riit, wo piɔ̈ɔ̈th riit, wo piɔ̈ɔ̈th riit. Mɛnhdiɛ̈. Ee wään, wo tɔ̈ cï, na bï wo. Raan bï wo. Na cï we wet nhiëëc mïthkiɛ̈, ka guäk acï liu. Wo cï be guäk. Wo cï be guäk. Ku wään, aye raan we ku luel ka dɔn cɔu, eeŋa bï raan lɔ̈ŋ? Ku ŋa cï we wo piɔ̈ɔ̈th liep, ku liepkï we nyïïn, ku liepkï we piɔ̈ɔ̈th. Wo cï pïïr, wo cï pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Pïïrdun abï lɔ tueŋ. Cïn mɛn bï kou thɔ̈ɔ̈r, cïn mɛn bï juäc dɔm. We yök we kueer wo. Na raan thöŋ miäk adhum abï duk, raan acï rɛ̈c be cuet. Thiɛɛidun. Ku piŋ ɣɔn kënë ku wa ye mïth ke nɔm mɛ̈thkuɔ. Kë cï kɔc tuur akööl. Yen ke kë cï kɔc tuur acuk dëër ku bɛ kuc ku. O, kë yuk lueel, na yan kë cï kɔc jäl bɛ dëër, ku cuk yen ëlä. Ke we muk alɛɛc rin ke Nhialic na bï wɔ, ku ya kuur ku wɔ raar ku wɔ ba wɔ muk wei, ke yen rin ke Nhialic. Ya lɛl raan jiën të ye cɔl ë wɛ̈t nyɔ̈n, lɛl payam lith. Ku ka cïn mɛn ku bän ë cäi, ku ka cïn mɛn cämɔ, ku kɔc ka jɔ luaar mɛn yan kuɔ̈i të ba lil, ya lil paan mɛn da kɔ̈l boli. Wa thou wan bɔr. Ku mɔ̈l apeth tën, të ba jɔ luöi wei mɛn ku acïn paan ŋiɛc tën akuɔ̈i. Ya bä roor ë pɔ̈ɔ̈r ye luaar awën wɛ̈ɛ̈r. Ma yï piɔ̈u päk. Ë piɔ̈u päk. Bɛ̈i ka thïn. Kë thil kï cï bɛ̈n ku mïth bɛ̈n tïŋ ku ɣɛn. Bɛ̈i ka Libai ka thiëëk ku ka de yï tïŋ dhiëth. Aka muk kë yïn, ade töŋ, töŋ yïn. Aŋge luɔnh mayɔm ayï. An mɔny abëŋ.